Ҫавӑнта уйрӑм мӗн пур вот икӗ буква ак тесе ҫырнӑ. Пур, вӗсем вуланаҫҫӗ те ак та, х та, вӗсем пуҫламӑшӗ, алфавитӑн пуҫламӑшӗ вӑл уже. Вӗсем рунсем теперь эпир вӗсене. Рунические Вот, рунические письмена. А вӗсем пурте он под экран тунӑ. Под экран, да. Вот, под экран. Раз, мӗнле калас, ҫӗҫӗ пур, ҫӗҫӗпе раз, ҫырса тунӑ. Вот, теприне тоже, вот, ҫем пек. Ҫырса тунӑ. Вӗсем пурте манӑн, вот, тепри аква, аквакарта. А ку куҫкӗски ҫинче ҫырнӑ уже, куҫкӗски. Вӑл очкине ӑнлантарать пуль куҫкӗски? Зеркало. Ага, зеркало. Или зеркало, зеркало. Куҫ куҫкӗски. Ага, кӗске. Вот. Емкое рунье ҫырнӑ. Кунта мӗн кӑна ҫырман, мӗн кӑна. Ылтӑнран пулнӑ ӗнтӗ вӗсем. Вот вӑл уже ылтӑн или леш кӗмӗл. Кӗмӗл. Ягатный вӗсене акарӗ ҫырнӑ. Ак зеркало из белой бронзы. Внизу видна надпись из пяти рунических знаков. Минусинский музей. Ако. Вара белой бронзы неужто вӑл вот алюминий текен япалана пӗлнӗ вӗсем? Да, пӗлнӗ. Алюминий, аплана ирӗлтерсе мӗн тума пултарнӑ? Да. Ӗнтӗ алюминий теҫ ӗнтӗ история алюминия не так велик теҫ ӗнтӗ шутлаҫ. А касса алюминий вӗсем пӗлнӗ. Пӗлнӗ. Вӑл алюминий ҫав белый бронзах поли полнӑ поли ячӗ. Белый бронза. Ну бронза ведь он твердый пача хурӑхла ведь. Вӑл бронза век темскер ӗнтӗ калаҫатпӑр. Вот. Ун чухне вӑл уже бронза уже теперь белый алюминий. Белый бронза. Белый бронза. Вӑл уже мӗнле калас алюминий. Ну, тӑмранах тунӑ япала шӑратса. Мужа кайран тата хутӑштарнӑ тепӗр элемент. Элемент, да. Вот и всем полно. Вот карта, где проживали наши чуваши. Просто заштриховал я все и привел из, из, здесь тюркский язык мне. Тюрк чӗлхи аталаннӑ вӑл, пуҫланса кайнӑ. Образовался тюркс, тюркский язык, это гнездовье так называемых тюркских языков. Потому что сюда стекались разные народы. И хунские времена, во времена хуннов, хунны, они привлекали их не, не битьем, не колотьем, а просто своим богатством и своим добротой. Потому что Амазонии, так называемые амазонки, предки амазонков, амазонки, здесь же Амазония была. Хунсан ведь вот пирӗн ҫав Атӑл ҫине килсессӗн те вӗсем вӗт пурте халӑха тем чухлӗ хытӑ хӗсӗрлемен. Вӗсем хӗсӗрлемен, вӗсем панӑ. Ӗҫлеме панӑ. Ҫынсене ҫырулӑх панӑ. Ҫырулӑхне те панӑ. Пурӑнма та вӗрентнӗ. Вот ман шутпа даже тӗрӗссипе ҫав вот даже элементарно вроде бы мӗн мульча. Мульча мӗне полман нимле халӑхсен те. Валтанласа. Потому что самай валти халӑхсем полма пултарнӑ только ҫав хунсам килсессӗн вара вӗсене вӗрентнӗ. Хӑшта вӑл ҫӗр мульча, Ҫав пек вӑл вӑл Пурӑнма та ҫӗрте ҫӗр полуподземный ҫав землянкӑсенче валтан пурӑннӑ. Инзелин хӑшсене вот Ука вӑхӑтӗнче ӑша Ука хӗррипе ларса пынӑ мӗнсем вӑл ҫырнӑ земляные люди тенӗ. Ҫӗр землянкӑра пурӑннӑ. Ҫав ҫыран хӗрринче. Ҫыран хӗрринче. Ну, Как? Кварци. Мускав скворечник самогах вот мен мен ҫыран хӗрӗнче вӗсем то есть нумай тумалла мар пулнӑ. Алки ялтнӑ та, ҫалтан картлан та все уже пурӑнма май пулать. Вот ҫанта вара вӗсем и ҫанта ҫынсем нумайлансах кайнӑ вара вӗсем. Шыв хӗрринче пурнӑҫ пур. Шыв унта шывӗ те пур, ҫимелли те пур унта. Вот ак, ак вот, ак, ак, вот. Вот. Да. А купалӑк ҫынсен пытарнӑ вырӑнӗ вӑл. Унта тӳрех вӗсем ҫырнӑ. Война обжора. Вӗсем ҫак вӑрҫа... Ҫын ҫиен. Да, ҫын ҫиен. Вӗсем ҫав вӑрҫана, вӑрҫӑна курайман. И хӑтӑлма тӑрӑшнӑ. Тӑрӑшнӑ. А тӑрӑшнӑ хӑтӑлма ҫырулӑхпа, пӗлӳлӗхпе. Вӗрентнӗ. Вӗрентнӗ. И тогда вот Ҫӗрпур ту. Ҫӗр ӑшӗнче мӗн пур? Вот ҫавна ил, шӑрат тата йӑвасем ту. Вот. Ҫавӑн пек резные рунические надписи на фрагментах стелы из красно-коричневого песчаника, доставленного в Минусинский музей из местности Эль-Баши, находящейся в нескольких километрах выше устья реки Барык. Вот это в Улкхеме. Они, их нашли геологи, археологи там и доставили, но прочитать прочитали, но не знают, на каком языке это. А оказывается, все это на чувашском языке. Только читается. Урӑх чӗлхепе ниҫта та ҫук. Ҫук. Эсир ӑна хӑш вӑхӑтра ҫав мӗнне кайса Мускавра курса ҫырнине? Ӑна Мускавра мар. Что? Ӑна Екатеринбургра тупса курса унта и тата леш Новосибирскинче шыраса мӗн туса ну ӳкерсе илтӗм.